Santina anga dangtapenga. O Abraham, Elijah-ni Isol, Jacob-ni Isol, Abraham, Isakni Isol Gitel. O Daudni Depante, Nazareth Jisuni bimingchi anga bi·a Gitel. Haleluya. Gitel ia somoini bako ua tumor ong·enga ine aganenga. Uni pilak ok ripomanirang chepchina gita anga Jisuni bimingchi anga aganenga. Jisuni bimingchi aganenga. Apa nang·ni bimingna, nang·ni kattana, nang·ni rasongna Gitel, maming sabisirang dongna man·ja Jehoba. Isolni wal, Isolni wal, kame galchina gita anga aganenga. Ja nang·ni ini ok ningoniko anga ra·gale galenga. Saba judi montor dakenga, saba jadu dakenga, dal·dipet iko den·sote galenga Jisuni mingchi. Tanggipa Jisuni mingchi. Hai! Tanggipa Jisuni mingchi out ong·china gita anga aganenga. Ia chepchina, ia ok chepchina, dal·dipet rakarang komchina, Jisuni mingchi. Nazareth Jisuni mingchi. Ua ia somoini bako Gitel, nang·na ku·rachakaha Gitel. Ua judi nang·ni kattao, ua judi bebe ra·ja ong·ode, aro nang· an·piljagenchim ong·ode, ua nang·ni ska Gitel. Indiba da·salo anga nang·na ia somoini bako agana Gitel. Luk odhai 13 pod 6-oni pod 9 agangimin gita, na·a changsa ma·mang nang·o anga kemako bi·a Apa. Baba Isol ia nang·ni tarigimin mandean ong·a Gitel. Uni gimin ia da·al nang·ni nikanio bang·bea paprangko dakengnaba gnang. Indiba dal·dipet ini sabisirang dongsangjachina. Aro iako na·a changsa ma·mang kema ka·bo. Apa Baba Isol na·a changsa ma·mang kema ka·on Gitel uni sabisirang iangsangen. Bichitmangba dongjawa. Jisuni mingchi anga agana. Hai, tanggipa Jisuni mingchi. Uni sa·dikanirangko, uni bigitaniko, uni kidney-oniko anga ra·gale galenga, namgija sabisirangko anga rikalenga. Out ka·enga. Dal·dipet ia chepchina gita anga aganenga. Chepchina gita aganenga. Chepchina gita aganenga. Jisuni mingchi. Ia tumor-ko aro ia ok gallstone ong·genchim ong·ode jrongchina. Kidney problem maiba rongtopenga ong·ode uba jrongchina. Chitopenga ong·ode uba jrongchina. Jisuni mingchi. Nazareth Jisuni mingchi anga aganenga. Sa·dikanirang dal·dipet sa·dikjachina. Jisuni mingchi. Apa nang·ni bilna nang·ni rasongna maming sabisiba tikija. Hallelujah, Holy Spirit rongtalgipa Baba Isol Gitel. Na·a changsa ma·mang Gitel. Nang·ni parapeaniko parapebo Gitel. Mainarang na·songko ma·sija Gitel. Nang·ko ma·sija aro uija Gitel. Indiba ia somoini bako anga nang·na nang·ni kattako iamangna satenga. Unon na·a angni kattaming baksa Gitel nang·ni bilko, nang·ni rasongko uamang nikchina aro nikgen ang·o bebe ra·gipa angni Gitel chimot, tanggipa Jisu chimotni mingna uamang bebe ra·china Gitel. Holy Spirit rongtalgipa Baba Isol ia somoini bako chepchina gita anga agana. Chepchina gita anga agana. Uni ka·tong chepchina gita agana. Jrongchina gita agana. Jisuni mingchi. Tanggipa Jisuni mingchi. Apa nang·ni uako silni goldikchi dokgenchim ong·oba, changsa ma·mang na·a kema ka·bo Apa. Ia jol gimikko nang·ni kattan bulb gita teng·sugipa ong·china. Nang·ni kattan ia gimikko teng·sugipa ong·china. Gitel, iako nike sakantian nang·o katnapgipa ong·china. Tanggipa Jisuni bimingchi anga aganenga. Tanggipa Jisuni mingchi rikalenga. Out ong·china gita aganenga. Sabisirangko pilakkon den·sote galenga. Bilsi 7, bilsi 8 sagiparangko na·a an·sengata Gitel. Bilsi 18 sagiparangko na·a an·sengata. Ja·korarangko an·sengata. Mikgrirangko na·a nikata. Sigiminrangko tangchata Gitel. Aro Gitel, aro bilsi 12 an·chijoke sagipako, konchi ritdamrangko na·a an·sengata Gitel. Baba Isol ia mandekoba angni Depantekoba na·a ku·dimbo Gitel. Unon ua an·senggen. Unon ua an·senggen. Sa·dikanirang dongsangjawaha. Aro ia gimik sa·dikanirang iangchina Jisuni mingchi. Nazareth Jisuni mingchi. Dal·dipet ua operation ka·na nangjawaha. Sonograph ka·oba dongsangjachina Jisuni mingchi agana. Holy Spirit, hei, tanggipa Jisuni mingchi. Sa·dikanirang kni dingsa gitaba dongsangjachina. Mitela Jisu, Holy Spirit nang·ko mitela. Jisuni bimungo bi·a Apa. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ite olop ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisu ki naam se, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. De, de. Pu nang sete warnon. Nangri pu bitha. বহিবি, উঠিবি, বহিবি, উঠিবি। Ta, দে, soma বহি যাবি, উঠি যাবি। আর বহি যাবি, উঠি যাবি, দে, দে। বহি যাবি, উঠি যাবি। হ্যাঁ, বিষ আছে না নাই? Soma than. বিষ আছে না নাই? ইয়াত আছে বোলে। ক'ত আছে এতিয়া? Hallelujah. Hei! Tanggipa Jisuni mingchi katangchina gita anga aganenga. Ia maming sa·dikanirang dongsangjachina. Iarangba chepangchina. Tumor-rang chepangchina Jisuni mingchi anga agana. Nazareth Jisuni mingchi. Out ong·china gita evil spirit-rangko anga rikale galenga. Dal·dipet uni be·eno chi topgenchim ong·ode ong·katangchina. Be·en ripomgenchim ong·ode, jadil topgenchim ong·ode ua jrongangchina. Jisuni mingchi. Sa·dikanirang dongsangjachina. Nazareth Jisuni mingchi. Hei! Tanggipa Jisuni mingchi. Out ong·e galenga anga Jisuni mingchi. Mitela Baba Isol nang·ko. Holy Spirit nang·ko mitela. এতিয়াতো বিষ নাই আৰু। দে। বহিবি, উঠিবি। দে, দে। সেই তাত আছে বোলে। Hallelujah. Hallelujah. Bichitmangba dongsangjachina. Ia ka·bakoni, ka·tongoni, bigitaniko anga ra·gale galenga Jisuni mingchi. Holy Spirit Rongtalgipa Baba Isol nang·ni bilna nang·ni rasongna mamung sabisi tekena man·ja. Ong·katangchina ia bikaponi aro ia bimangoni ong·katangchina. Jisuni mingchi anga touch ka·enga. Jisuni mingchi anga touch ka·enga. Fire! Isolni wal, Isolni wal, Isolni wal, Jisuni wal. Hallelujah, Holy Spirit Rongtalgipa Baba Isol Gitel. Uni be·enna sabisirang dongjaha. Mitele Jisuni bimungo bi·apa. Etia? Solangma? Kodal basu? পৃথিৱী বহি গৈছিল দে, অলপমান। এইটো অলপ চলপ থাকিব, যাই যাব। চব গুচি যাব এইটো। দে। দে। Kodalo so thula. কৰিবিচোন। কৰিবিচোন এনেকা। আগততো এনেকা কৰিব পাৰে নে নোৱাৰে? Aprang lason bi·un ma? হা? Chi thepi bang. এনেকুৱা হ'লেতো বিষ বেছি হয়। এতিয়া? এতিয়াও আছে। এতিয়াও আছে। ইয়াত আছে। দে আৰু কৰিবি। যাব যীশুৰ নামত। হালেলুয়া। Jisuni mingchi. Ia angchina gita aganenga. Ong·katangchina gita aganenga. Nazareth Jisuni mingchi. Touch! Ia sabisiko rongtalatchina. An·sengatchina. An·sengatchina. Praise the Lord, praise the Lord. Uan namen pap donggenchim ong·ode changsa kema ka·china Pa. Jisuni mingchi. Ong·katangchina. Ong·katangchina. Nazareth Jisuni mingchi bi·apa. Haleluya. এতিয়া? আছে, অলপ অলপ। অলপ অলপ আছে। বিশ্বাস কৰিবি, ভাল হৈ যাব। বিশ্বাস কৰিবি, ভাল হৈ যাব। হা? Pura tani dia. বিষটো পুৰা টানি দিয়া নিচিনা হয়। আচ্ছা, আচ্ছা। এনেকা উশাহ ল'লে। আচ্ছা, বিষটো এতিয়া টানি আছে না? টানি আছে। হালেলুয়া, সব যাব, হা? সব যাব, বিশ্বাস কৰিবি। Haleluya. Lajang thuan ha. Nang·ko mitelenga, nang·ko rasong on·enga ia somoini bako. Ua bichetmangba sabisirang nang·na rasong on·china, indiba Saitanna rasong on·jachina. Uni bichetmangba kni dingsa gitaba sa·dikaniko ua aganjachina uni ku·sikoni. Mitel Apa ia somoini bako, thank you Lord, thank you Lord. Nang·ko rasong on·a, nang·ko chuata Baba Isol. Ia biapo Gitel, nang·ni mingnamo ong·china. Bal gita chacha ia kattarang ching·china Gitel. Nang·ko mitelgipa sakantian ong·china, Jisuni mingchi anga agana. Baba Isol nang·ko mitelaha, Holy Spirit nang·ko mitelaha. O, rasong gnanggipa Jisu Gitel, na·san an·sengatna man·a Gitel, nang·ni bimingna pilak sabisirang an·senga. Na·a ka·saode nang·ni Depanteko changsa mangmang, Apa anga nang·o mol·mola. Jisuni mingchi, Gitel Jisuni mingchi, haleluya. এতিয়াতো বিষটো কমি গৈছে। Ritha yang tu. Nang hina. অলপ কমি গৈছে না? কমি গৈছে না? এইটো তেলটো মালিচ কৰি থাকিবি আৰু খাই থাকিবি। এইটো আপোনাৰ ভাল হৈ যাব। এইটো মনটো পালটন হ'ব লাগিব দেই। ককাই, ভাল হৈ যাব। এক সপ্তাহ নালাগিব, এইটো সৰু হৈ যাব। এইটো তেলটো, এইটো পানীটো না 2 আঙুল ঢালিবি।